Bella musica! Anche se te ciapi parole. Che numero ga quel? Che numero ga quel portiere? Ma chi, chi, chi? Tu? 10? 10 rosso. 10, 10, 2 minuti qua. Quindi il tempo. Recuperare in prima. Marchetti. Dai, La telecamera. Sì. Dai, dai, tira subito. Dai. Dai, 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 dai! Vai, uno in mezo. Vai, portiere! Bravo, bravo. Che ha fatto fallo? Poteva dire fallo, guarda, sta lì che... 9 rosso, costruzione. Numero? 9, rosso. Dai, manco, dai, manco, occhio. Vabbè, lo steso momento. Me rompi la stesa, solo dopo me toca comprare la nova. Tuti dove manda fora. No so gnanca gnente, quindi solo el tempo. 97.